Colloquium nonum. Personae: Andreas, Balthasar. Andreas. Dic Latine, let us repeat our lesson together. Balthasar. Repetamus una praelectione. Andreas. Haeco oratio, quod habet partes? Balthasar. Tres. Andreas. Discerne singulas nominati. Balthasar. Repetamus est verbum, una adverbium. Praelectione nomen. Andreas. Declara, Paulo Planius. Balthasar. Tu igitur praito, mihi, ut solet praeceptor. Andreas. Repetamus. Balthasar. Repeto, repetis, repetere. Coniugationis tertiae sicut lego, legis, legere. Praeteritum, repetivi, supinum, repetitum. Participia, repetens et repetiturus. Andreas. Una. Balthasar. Non declinatur qui est adverbium hoc in loco. Anglicae, together. Andreas. Praelectionem. Balthasar. Praelectio, praelectionis, generis feminini, the lesson or lecture.